Jambo Mungu. Jambo sana mwanangu, leo ulienda kanisani? Kabisa, leo ulinifurahisha, ndio maana uniombe kila kitu yenye unapenda taikupatia. Nikuombe kila kitu yenye mimi napenda utainipa? Ndiyo, wewe tu niombe kitu. Mungu, mimi napenda unifikishe kule mbinguni. Unapenda fika mbinguni? Ndiyo, ile tu nje mimi napenda Mungu, unifikishe mbinguni. Lakini ukishafika mbinguni hakuna tena kurudia duniani. Basi kubakia mbinguni ni shida. Na wakia kula hata milele na milele. Sawa, funga macho utajikuta huku. Unaona sasa fasi ya mzuri sana mbinguni. Usikia sasa harufu. Harufu ni supu. Cha kwanza nitembee sasa. Asante kwa shizete. Owa university unaona kwa eh. Ndio mbona ndio. Mungu, wengine wako wapi basi? Mbona niko nazengiruka mimi najikuta hapa na niko mie peke. Kwa sasa wengine hawajafika. Watakuja saa gani? Watakuja baada ya miaka 100. Miaka 100 zote na niko hapa hivi mie peke. Wewe ndio mtu wa kwanza kufika mbinguni, kwa hiyo utavumilia tu.